Laithai ni, February 14. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Korin khatna lian 13, a neu 4 pan 13. Itna in bei hun nei lo hi. Korin khatna lian 13, a neu 8. A thulu: Ki-it dinga kiteng. Meredith te kiten lai-in a nu in Korin khat sunga Pasian kammal a hoih mahmah tang khat sim hi. Itna khawkpi a kici thei zel khawk lian 13na pen mopawi-a zat dingin hoih tuak tham hi. Itna pen lungduai-in migi hi. Itna in haza lo hi. Itna pen kisial loin kiphasak lo hi. Tua teng ka ngaih kawmin khangthak kipi kitengte in sawltakpa phawnkhiat thu a thei mah uh diam ka ci hi. Paul pen zawlthu tawh kisai kamlawh lah a thi lo hi. Aman pawlpi kitamkhamte tungah kikhenna damsak nading cih lunggulhna tawh a gelh ahi hi. A baihlamin Korin pawlpi gen hi leng, Douglas A. Campbell cih danin ciakniak mahmah uh hi. A kilang deuh pen innkuan sung nu le pa mawhna, numei kizuakna, makaite kikal kidemna, khat le khat zumkong mangkong kitunna cihte hi. Biakpiakna pen khuahun sia tawh kibang hi. Kamtuam pau a zangte in a kiza pen ding kituhin, kamsanna a neite in a kipi et nading hanciam uh hi. Hih thu teknek teng i tawphah pen Campbell gen danin khat le khat kizopna ah itna bulphuh lo ci hi. A kitelsem dinga itna tawh kisai Paul genna ah bel itna in bei hun nei lo hi. Kamsannate bei-in kamtuam paunate khawlin thutheihna zong bei ding hi ci hi. Hih Paul uh i a ithuai thuphawnna pen mopawi ah zat theih hi mah hi. Ahi zongin itna le migitna tawh a pualamah i nuntakpih zawh nading thalakna hisak ni. Mi tawh kizopna ah migitna le itna bangci lahkhiat theih ding na hiam? Khrist pumpi pawlpi sungah itna na bangci lah ding hiam? Itna Pasian nong itna bei hun nei ngei lo hi. A hoih pen itna mi khempeuh tung ka lah zawh nangin hong makaih ta in. Amen.